Bila kita menghadapi perkara ini, akhirnya kita kembali kepada Allah ke tidak? Kita bertawakal kepada Allah ke tidak? Segala usaha yang kita laksanakan, ya, untuk mengawal pandemik, ya, kerja-kerja yang kita buat, usaha-usaha yang kita buat, ya, dalam suasana menghadapi pandemik ini, adakah akhirnya, ya, kebergantungan kita tu kepada Allah Subhanahu Wa Taala ataupun kepada yang lain? Ya, itu dari segi ujian iman kita lah. Ya, saya ingin memetik satu ayat Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kullay yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Maksudnya, katakanlah wahai Muhammad, ya, tidak sekali-kali akan menimpa kami sesuatu pun melainkan apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, ini jelas. Ya, ayat ini jelas. Ya, menunjukkan apa juga yang berlaku pun, baik ke, buruk ke, musibah ke, nikmat ke, semuanya datang dari Allah. Ayat ini jelas. Ya, mengingatkan kita. Ayat ni mengingatkan Nabi Muhammad dan menyuruh Nabi Muhammad mengingatkan, ya, umatnya. Ya, dan sambungan daripada itu, dialah pelindung, yakni Allah, ya, dialah pelindung yang menyelamatkan kami, ya, yang menyelamatkan kita. Dan dengan kepercayaan itu, maka kepada Allah jualah hendaknya orang-orang yang beriman. Bila kita dah percaya bahawa semuanya tu datang daripada Allah, itu menunjukkan kita telah beriman tentang wujudnya Allah, kuasa Allah, ya, iradat Allah, kudrat Allah, ya. Dan dengan kepercayaan itu, maka kepada Allah jualah hendaknya orang-orang yang beriman, kitalah bertawakal. Ya, maknanya orang-orang yang beriman tu mudah-mudahan dia akan bertawakal. Selepas tawakal ni apa, tuan-tuan? Tawakal ni ialah berserah diri kepada Allah. Tapi maksudnya jangan berhenti kat situ je. Kalau berhenti kat situ aja, nanti kita jadi macam orang Jabariyah ataupun Qadariyah, hanya menyerah diri je. Kalau nak makan nasi tu tak payah suap, tunggu masuk sendiri. Itu Jabariyah, Qadariyah lah tu. Tawakal ni berserah diri kepada Allah selepas berusaha. Selepas berusaha. Kita kena ingat, tuan-tuan, ya, kita ni adalah ahli sunnah wal jamaah. Kita ambil jalan tengah di antara kepercayaan orang Qadariyah dan orang Jabariyah. Ya, orang Qadariyah, Jabariyah ni ada satu pihak dia kata semua datang dari Allah, kita tak payah usaha apa-apa. Yang satu lagi dia kata semua usaha kita tak ada kaitan dengan Allah. Itu belagaklah. Jadi kita sebagai ahli sunnah wal jamaah ni ambil jalan tengah. Kita kena usaha dan penentunya adalah Allah. Jadi sebab itu kita kena berikhtiar. Kita ada af'alul ibad, yakni kerja-kerja manusia. Kerja-kerja manusia apa? 3. 1, berusaha, buat kerja lah. Yang kedua apa? Yang kedua berdoa. Kita berdoa lah ni. Kita baru lepas berdoa kan. Selepas itu bertawakal. Sebagai orang Islam mesti ada 3 perkara ni. Sebagai seorang Islam, sebagai seorang yang beriman, kena ada 3 perkara ni.
Mesti berganding, tak boleh salah satu, tak ada. Mesti ada usaha, mesti ada doa, mesti ada tawakal. Ya, usaha aja tanpa doa, kita belagak. Doa aja tanpa usaha, kita malas. Ya, kita tak doa, lepas tu kita tak ada tawakal, maknanya kita tak ada Tuhan. Tak ada benda yang kita percaya. Okay, seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan, saya ingin mengutip satu lagi. Yang tadi itu dari surah At-Taubah ayat 51. Satu lagi ayat, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa iyyam saskallahu bidurril fala kashifa lahu illahu wa iyyam sakta bi khairin fahuwa ala kulli syai'in qadir. Dan jika Allah mengenakan atau menimpakan engkau dengan bahaya, bencana, maka tidak ada siapa pun yang dapat menghapuskannya melainkan Dia, yakni Allah sendiri. Dan jika Ia mengenakan ataupun melimpahkan engkau dengan kebaikan, maka Dia adalah Maha Kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Surah Al-An'am ayat 17. Jadi kita kena yakin dan percaya bahawa apa yang kita sedang hadapi ni adalah datangnya daripada Allah. Jadi kita kena berusaha. Macam mana kita usaha sekalipun, hebat, setakat mana hebatnya kita berusaha kita tu, ya, akhirnya kebergantungan kita itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Ayat seterusnya, walanabluwannakum, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin allazina iza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maksudnya, demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut kepada musuh. Musuhnya termasuk pandemik yang kita sedang hadapi sekarang ni lah. Dan dengan merasai kelaparan dan dengan berlaku kekurangan, yakni kehilangan atau kehilangan dari harta benda dan jiwa, yakni kematian, serta hasil tanaman, hasil tanaman kita musnah, tak menjadi dan sebagainya. Okey, ya? Maknanya Allah menurunkan ujian-ujian ini kepada kita. Dia dah berlaku pun, dah pernah kita alami pun, ya. Kita kehilangan orang yang kita sayang, ya, harta kita rosak, hilang dan sebagainya. Itu semua adalah ujian daripada Allah. Ya, kebun kita tak menjadi, tanam bunga tak jadi, tak tumbuh, ya, tanam padi tumbuh lalang dan sebagainya lah. Dan berilah kabar gembira kepada orang yang sabar. Ya, orang yang sabar ni orang yang tadilah, yang sabar dengan ujian yang Allah turunkan. Siapa dia orang yang sabar? Ayat seterusnya menyebut, iaitu orang yang apabila ditimpa kesusahan ataupun musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mereka berkata, sesungguhnya kami adalah kepunyaan Allah dan kepada Allah jugalah kami kembali. Ya, jadi apa juga musibah yang kita hadapi, kita kena sebutlah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, ungkapan itu bukan untuk bila berlaku kematian je. Kematian tu satu musibah. Ya, jadi musibah-musibah yang lain ada kan. Jadi kita kena sebutlah perkara yang sama.
Kalau ada kawan-kawan kita post dalam grup kan, tentang jumlah-jumlah kes yang berlaku, tengok dalam grup tu tak ada siapa pun yang tulis kat situ innalillah, termasuk saya lah. Termasuk saya lah. Responnya apa? Takutnya. Ngerinya. Lepas tu ada pula respon apa? Tak dapat dia nak menolong. Ya. Jadi tak ada dari mula kita dalam grup tu, tak ada respon yang macam tu. Kita tak sebut pun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi kita kena biasakan. Saya mengingatkan diri saya lah, samalah juga. Saya pun ada respon juga dalam tu, tapi agaknya terlupa. Dan saya harap kalau tak respon pun dalam grup tu, mudah-mudahan dalam kita adalah menyebut, ataupun dalam hati kita tu adalah menyebut perkara tersebut. Baik tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Jadi apa-apa pun kita kena kembalikan segala-galanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan sampai kita iman kita rosak. Jangan sampai iman kita terbatal dan sebagainya hanya kerana kita tengah menghadapi suatu benda ni, kita tak kembalikan semua itu pada Allah Subhanahu Wa Taala. Satu lagi tuan-tuan, kita bila tidak bersemuka dengan anak-anak murid kita, kita macam lose control. Walaupun kita ada buat PDPR, bila tak berdepan, kita tak dapat nak kontrol apa sebenarnya yang berlaku. Walaupun kita laksanakan PDPR, tapi adakah mereka ni ikut apa yang kita buat? Pun kadang-kadang bila secara bersemuka pun kadang-kadang kita tak dapat nak kontrol juga kan. Tak dapat nak kontrol dia tingkah laku mereka. Jadi kita pun bila ada anak-anak didik kita yang dia degil-degil tu, ataupun yang tak dapat jawab apa yang kita tanya walaupun dah diajar berulang kali, apa kita sebut? Kita sebut subhanallah. Subhanallah, budak ni bertuahnya kan. Jadi walaupun bersemuka kita tak dapat kontrol, tapi akhirnya bila kita sebut subhanallah, maknanya kita serahkan kepada Allah. Jadi apa lagi lah dalam keadaan kita sekarang yang kita tidak dapat bersemuka, tak dapat kontrol secara fizikal depan mata kita. Jadi kita serahkanlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sentiasa doa, mohon yang baik-baik untuk anak-anak didik kita. Doa tu tak semestinya lah doa resmi yang saya baca tadi kan. Ada pembuka, ada penutup dan sebagainya. Cuma sebut ajalah, cakap ajalah, mudah-mudahanlah budak-budak ni ikut apa yang kita buat. Mudah-mudahan dia orang ni hatinya terbuka untuk ikut apa yang kita buat. Itu pun doa dah. Detik dalam hati itu pun doa juga, tuan-tuan. Kita dah usaha, banyak macam usaha kita buat. Sampai semalam kita buat dialog prestasi. Itu pun usaha kita lah. Usaha kita. Usaha kita tu dah bermati-matian. Tapi setakat mana doa kita? Adakah tunggu hari Jumaat baru nak doa untuk anak murid kita? Tunggu ada solat hajat sebab nak periksa baru nak doa? Itu macam formal je. Jadi doa bila-bila lah, bila teringat anak muridnya degil, doakan dia. Mudah-mudahan lembut budak ni. Jadi itu pun doa jugalah. Saya teringat dulu arwah ayah saya.
masa saya duduk dekat asrama. Adik-beradik saya 12 orang. Jadi sayalah satu-satunya anak yang kata orang tu banyak duduk kat luar. Jadi dari tingkatan 1 sampai tingkatan 6 duduk kat asrama. Lepas tu masuk UM, duduk lagi asrama. Lepas tu tinggal di Bangi, duduk dekat asrama. Lepas tu posting ke Sabah. Okey. Okey, jadi apa yang saya nak cerita ni tentang ayah saya lah. Satu hari tu saya tanya pada ayah saya. Cakap ni cakap Jerman lah, cakap Jawa. Tapi pagi ni saya translate lah dalam bahasa Inggeris. Kalau tak nanti tuan-tuan tak faham. Okey. Jadi saya tanya ayah saya, pernah sekali saya tanya ayah saya. Bapak ni tak risau ke saya tak ada depan mata bapak? Selalu bapak yang jaga saya, yang kontrol saya. Bapak saya jawab apa? Bapak saya jawab, dia kata, Allah kan ada, dia kata. Ya betul lah, Allah ada. Saya cakap lah, saya sajalah nak tahu apa yang dia buat. Dia kata, biasanya bapak ngadep apa ya? Ngadep lor. Ngadep lor. Lor ni utara ke selatan ni? Ini arah mata angin orang Jawa ni. Lor, Kidul, Wetan, Kulon. Kalau Kulon ni barat, kiblat. Kalau Wetan ni timur. Lor ni utara lah. Kidul ni selatan. Okey. Dia kata, bapak ngadeplah lor, dia kata. Ngadap lor, dia kata. Lepas tu bapak buat apa? Bapak sebut nama kau, bapak bacakan Fatihah. Lepas tu saya tanya bapak saya, kenapa ngadep lor, pak? Kau kan kat Salam, kat Kuala Lumpur. Kuala Lumpur kan ngadepnya lor. Kat sebelah, dekat sebelah utara. Banting tu lah kan. Jadi itu yang saya tanyalah, kenapa ngadep lor tak ngadep kulon. Kulon tu kiblat kan. Jadi kalau doa kan ngadap kiblat. Dia kata ngadap arah anak dia kat mana ada. Saya tanyalah, bapak dapat dari mana? Ada ustaz cakap dalam TV. Rupanya ada, betul. Saya tak ingat Ustaz Harun Din ke Hasan Din. Maknanya menyerahkan diri kepada Allah, bacakan Fatihah, doakan. Untuk anak-anak didik kita sentiasa, kalau ingat aja buat, bacakan Fatihah. Baca Fatihah ni bukannya untuk orang mati je, untuk orang hidup pun boleh dibacakan Fatihah. Kalau dalam grup tu, bacakanlah Fatihah. Ustaz pagi ni nak bacakan Fatihah untuk grup ini. Mudah-mudahan semuanya hatinya terang. Mudah-mudahan hatinya tak liar. Semuanya jinak. Ikut dia apa yang Ustaz cakap. Jadi bacakan. Sebutkan. Ilal hadratin Nabi Mustafa Rasulullah. Kalau mampulah. Wa ila arwahi. Sebut dia wa ila arwahi. Biar dia orang terkejut. Ustaz, kami belum mati lah Ustaz. Kami hidup lagi. Dia tak tahu arwah tu apa. Sebab tu boleh dicakap macam tu. Arwah tu roh. Kita hidup ni pun ada roh juga kan. Sebut je lah arwah siapa. Bukan arwah orang mati tu aja. Kita ni lagi hidup. Rohnya masih lagi masih ada lagi sebati dengan jasad kita. Jadi roh tu lah yang kita nak doakan. Roh kan, arwah tu maksudnya roh. Kalau seorang wa ila ruhi, seorang roh. Kalau arwah tu maknanya beramai-ramai.
berjemaah. Biar dia orang terkejut sikit. Lepas tu baru kita terangkan. Bacakanlah Fatihah, bacakanlah doa untuk anak-anak kita. Mudah-mudahan kita tak risau sebab kita dah serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak mampu nak buat lebih dari apa yang kita buat. Jadi yang lain tu kita serahkan kepada Allah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, itu saya rasa itu sajalah tazkirah saya pada pagi ini. Dibagi 5 minit. Rasanya dah terlebih-lebih kan. Minta maaf sekiranya ada yang terlanjur, ada yang terkurang. Kita buatlah apa yang termampu kita buat. Wallahu a'lam bisawab. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Seterusnya saya serahkan kembali kepada Ustazah Aisyah. Okey, jazakallahu khairan kasiran diucapkan kepada Al-Fadhil Ustaz Razali atas perkongsian ilmu yang sedikit tetapi bawa manfaat yang sangat besar. Ya, saya juga ingin membuat kesimpulan atas apa yang Ustaz sampaikan tadi. Allah dia tak tanya apa hasilnya, tetapi yang ditanya adalah apa usaha yang kita buat. Jadi saya rasa guru-guru kusel khususnya barisan pentadbir sangat komited dengan apa yang mereka laksanakan bermula daripada Januari 2020 sehinggalah ke hari ini. Cikgu dah habis dah sehabis daya. Macam Ustaz cakap tadi dah memang habis bermati-matian. Jadi kita buat mengikut kemampuan kita dan yang selebihnya memang kita tawakkalna ala Allah. Sebab kalau kita usaha macam mana sekalipun, kalau seandainya tidak diizinkan oleh Allah untuk terjadinya sesuatu kejayaan, ianya tidak akan terjadi. Jadi, sekali lagi, jazakallah khairan kathiran kepada Ustaz Razali atas perkongsian ilmu pada hari ini dan kita juga dapat belajar sedikit bahasa Jerman hari ini ya. Terima kasih Ustaz. Okey, jadi sebelum saya tutup, saya mempersilakan kepada Bonda Fatimah binti Muhammad Arif untuk menyampaikan 1, 2, 3 ucapan dalam durasi 2 minit boleh puan ya, untuk memberikan satu kata-kata motivasi pagi Jumaat insya-Allah. Dipersilakan puan. Boleh dengar tak suara saya? Boleh dengar tak suara saya Ustazah? Boleh dengar? Okey. Okey, jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini seperti yang saya kata, sekolah adalah ladang pahala. Hari ini mungkin apa yang kita buat tu semuanya membawa keberkatan, tapi hari ini lebih mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan yang paling penting sekali kita dapat bersama-sama. Walaupun kita berjauhan secara fizikal, tidak di bawah satu bumbung, tetapi kita dapat bersama-sama mengikuti tazkirah dan membaca surah Yasin bersama-sama. Mudah-mudahan program yang mungkin kecil pada orang lain, tapi pada saya besar impaknya kerana dia menyentuh jiwa, menyentuh iman kita insyaAllah, dan juga menyentuh akhlak kita insyaAllah. Dan mudah-mudahan dengan apa yang kita buat hari ini, kalau boleh dipanjangkan, dikerapkan, dan kemudian akan menambahkan kita keluarga Kusel menjadi lebih harmoni, lebih diberkati Allah, dan orang kata dapat menjalankan amanah dan tanggungjawab dengan sesempurna yang mungkin. Dan saya doakan semua warga Kusel dalam keberkatan Allah. Yang ada yang tak sihat tu, demam dah 2 hari, 3 hari, saya doakan cepat segera ya Puan Mazita ya. Dan yang dah sihat ni, saya doakan dilindungi daripada wabak COVID-19, dan teruslah istiqamah untuk mengajar anak-anak murid kita. Dan betul kata Ustaz, kita dah usaha,
kita berdoa dan akhirnya kita bertawakal. Saya percaya satu perkara, Allah itu Maha Pengasih, Maha Penyayang. Kalau kita usaha, insya-Allah akan diberkati. Sekian, terima kasih. Terima kasih Ustaz. Belajar cakap Jawa ini. Dan terima kasih atas tazkirah tu ya. Dan saya akui apa yang Ustaz itu dalam usia saya 51 tahun ini, apa yang Ustaz cakap itu semuanya benar belaka. Ada orang diberi rahmat Allah tanpa tahu sebab. Kenapa ya? Ada orang diuji Allah. Kenapa ya? Itu semua dengan izin Allah. Dan yang paling penting Ustaz cakap tadi, sabar. Bersabar dan insya-Allah pengakhirnya, penghujungnya apa pun yang kita buat akan diterima Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian, terima kasih kepada semua rakan guru. Alhamdulillah, walaupun hanya 44 orang tapi saya berpuas hati. Terima kasih dan tahniah kepada GKMP Kemanusiaan, Ustazah Aisyah yang saya kenal memang beginilah orangnya, aktif, dan barisan panitia pendidikan Islam yang tip-top, Ustaz Razali, Ustaz Arif, Encik Arif Ustaz Arif, Ustazah Rohana dan semualah. Terima kasih banyak-banyak. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, syukran jazilan diucapkan kepada Bonda Fatimah binti Mak Ma'arif. Semoga ucapan yang diberikan oleh beliau tadi dapat menuntik semangat kepada kita khususnya guru-guru dan juga AKP KUSEL untuk terus istiqamah dengan apa yang kita lakukan. Biarlah sedikit tetapi ianya berpanjangan dan berterusan, insya-Allah. Jadi sekali lagi saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua rakan-rakan guru dan AKP yang dapat menyertai program